Uma. Ang bahai khe ni bachwi wngkha la, ang kas kaijak kho. Bahai tong kaham da tong saga de dara. Ba live rok khaijak bwla kha tamo kap tong son sok kap yo. Numa bagwi se khorang amtwi hai wng tongo ani takhum jila khorang hai wng tongkha. Hai live live khaimaliya. Bahai kapjak hai jangwi tong tamo. Mai rok da chakha. Kaisa phano nwng ani bachwi se nini dara da tong khe nini dara bai se kaijaknai. Tamsa khobor rok, tamsa khobor rok, khobor bahai sa nini le. Ani khobor kaham no. Mister Sumoi, like kar to, like, like, like ri kadi. Nwng le bahai sa kam de to. Bwrwi naithok, chaya kho, tam tangwi chaya kho chwla. Mai sa de. Ola khai tei abo son sono solnai se, mai chaya khe. Kwrwi dara hwnwi cho achai acho. Nok gana gini rogo tara tong. Nai rwla ani dara kwrwi lengya ta. Ani se okora khoroksa se tongna. Nini bachwi se hwnkhe. Ang se nono dara ringo tai nwng ano bachwi ringo mar wngkha. Mai mui se songya kho, joto songya kla, tamo songnai. Kaise ho meri kiting, oh my God, ang de kiting. Thwinai ang le motom bahai tong nwng se sagadi ang asa hamtaya. Sitra mang nok ganani hinso. Sitra mang ang kok rengsa pura. Khorang bo solnai nani. Wa gonta tongma jaga kwrwi da. Oro ni bachwi khoroksa tongya da gonta tongma jaga. Bwkhana kisa bara khlainai. Wngkha bo borogo khai dugan rio na ang expo mela phuru bo dugan rima nugo. Hwnkhe dugan nukmani aro mela o nukmani pore o, o jaga nuk phiro taisa hwnkhe samung ta bo o jaga ni nung nai hinwi. Bahai se khobor sumui, hinta sumui. Ang simi se single. Ish, ish, ish. Ih, thwinai ang le. Nwng da single. Ang simi se single piece area o hansa. Oh my God, ang thwi thanai kha, nwng simi da single. Is bemar par gaya, ha, bemar par gaya, fever, fever, sabono, o jaga o gonta tongma jaga o nini bachwi tongna, khoroksa bwkhwnai kisa barasa khlainai ta, hwnkhe bono mela rok riman, mela o dugan rok riman nugo ta, hwnkhe er pore khe ang bono o jaga o nuk phiro taisa. Hwnkhe bo oro tongna abo nini jetha songni nok si hino kaiba o gonta tongmani hwnkhe nini jetha ni bini bahamjwk rok na ta naka bini bwsajwk rok da ma kongrai rok pai tongkha. Norok bai kok ma saya balo khani chang phaio kobor kobor chawi nai ma thwinai kha. Ha, single piece pu, single piece. Subject bai single piece. Wngna bara rok da tong sido, phu kaka song tongya, kaka thwikha, kaki para se tongwi o. Bini oro bara mangsa o hwnkhe bara tongnai rok phano wngkha na. Nugo bla hamdi tabukno chai hamnai. Hai ani bai, hello mwnai, bahai tong nwng kaham de? Selengwi sa mai bori dara lung tongmani khorang rok nahai bahai tongkha, like rikha, thank you, thank you. Dara nini six pack nungya sak ang hamglakha. Bukung twi kongrai ongkhormani. Brandi ongkhorwi tongkha, brandi bukung twi. घर से हो, घर से हो, मैं घर से हो। आप कहाँ से हो? I bai, hinsa mwnai. Tamo songkha, maida chakha, कहाँ से हो, घर से हो, मैं घर से हो। Bachwi pungkhi pengwi chadi hamnai nwng gonta kaisa bai no cha ii borok pungkhi manani jin pun bo kwrwi borok pungkhi pengwi chanani ii nwng chana da sadi Ang nono naitugwi phano rwphainai. Bai Bindiya song nogo thangkha khe pun khi kwbangma manai. Bo pun tongo. Chini pun kwrwi. Pun khi se pengwi chana hinwi sajak nai le. Tai srasa khe ang bo wngnai. Omo khe o to pata hai, wo to pata hai, ghar se ho, pet se nahi na ho. हाँ, मैं घर से हूँ, पेट से नहीं हूँ। ये सिक्स पैक, मैं सदर से हूँ। Eta tamo maijak kha. Tokhi phamsani. Kun tokhi rong sa ta. Nwng sa chakha waisa ma sadi. Ani bai mai ta chakha sa, i mwnai mai chakha nwng le. I punkhi. Selengjak bo. Seleng laha. पेट से होती तो क्या होता पता है? नहीं पता। क्या होता? Motom tamo bai mai chakha sa, motom music tamo mui rok songkha. Ihi ano masa ochai sama tongo aiki bonaji imango manphubo. Tama tokhi no da chadi hin sa da. Ang to bonaji tokhi, tokhi mosteng da jana. I bai hinsa tamo mui songkha mwnai. तुम बच्चे की माँ और मैं उसके बाप hinsa. Acha ji. Chayakho mai, mai chariya nini bachwi bachwi no. Mobile kwtal paire de. Mobile kwtal paire khe se bachwi mami songnai. Nono miss khaio, hinsa motom mai thesa kha, motom music. Morom ba profile swlaijak bwlasa. Tokhi twi bai gluk nwngdi. Nwng ba bwthar khiya la log logi na nwng wngma. Hospital o kwlaiya na tokhi rong twi o glugwi nwngwi. Bai tamo nini mwkhang phunukya, photo phunuk sa, ang phunuknai manai toti toti papa. Sab kwtal tongo subscribe khaidi, like hai kok like rok khai lai di do. Dori like, subscribe rok bang redi phunuknai. Hello mwnai like don. Thank you dara, dara nwng bahai tong, mai rok de chakha dara, ang le kongra rok bari lumui swkang jimung kuas and sangatin bai chao, sangatin bai chao, kuas to sinika. Kuas bwtwi chamani bwtwi taste, bini taste bwtwi koi phol hai de. Ang ma chayakho batao na, कहाँ से हो? मैं घर से हूँ। बताया है ना? Broken English ni sa, broken English salainai tini, broken Hindi bo salainai, broken English bo sanai, ang broken mang sao. Tok bahan bai chao bahan, oh, tok bahan bai te chamanai. Hinkhe chwrai bwsani khi phan chadi, ish, tat, borok manani nwng chadi, no charinani. Ya, ya, ancha, acha, i mwnai kaham no tongo, ancha, o dara tamo mui bai mai chakha. I think you are from Mizoram. Ei dara, domni rwlaigwi na hade, broken English rwlaigwi na ma bai tamo. Ero, kok bai hinkhe phaiya ta, buini live rogo hinkhe rwi mano hai se ang bo broken, broken English ni se rwlaigwi na hade. Tamo hinwi kha. Tamoni se sanai. Tamoni sanai saimaliya ang. Bye bye, hello, hello, hello. Hello, mwnai Riyang, hello. Goodbye, hinso tamni goodbye hinkha sa. Kyu, kyu goodbye. Tamoni sanai dara sagade. Broken English saugade. Mokolo motok bai mani tamjani bai kha. Allergy tang bai kha saisi male. Sab sab nai tong kwtal da tong subscribe rok khai rwgadi, like rok khai rwgadi. Comment rok khailai di. Ang tini phaiman glak, good night, tata, tamni sla. Yang thana naiba. Okay, Lisa, broken English, yes. Hi, Lisa, hello, Kanu, kaham de tong, mai twi chakha. तुम मुझे बदसूरत लग रही। Thank you. You speak English, broken English. I speak broken English. অনেক দিন পর, অনেক দিন পর kano, bahai tong, kaham de tong? Hwnkhe Gardai, cha kansi, matumru, theri maya, tamrok sabaikha, mayo, ang bujiya. तुम्हें एंटरटेन करना नहीं आता, तो आप करना। तुम्हारा चैनल को लाइक कमेंट नहीं करूँगा। ठीक है, मत करो। Singra bahai wngjak nini pura naithok naithok kothok kothok jat. Nai Tripura naithok des hinjak. Hai. Beng thana naiba? Mare? Mare? Mare thamsa? Koi jaiba? Mare? Adam re, an mare thansa tong le. Nepali maya dan ba, ang maya Kokborok simi si maja jao ang. Ang Kokborok bujiya so ini basaro. Bahana na tumi Nepali ho. Banana na timi Nepali ho. मैं नेपाली नहीं हूँ। मैं Japanese हूँ। Nono muito khai tong khainai. Thunani swkang. Okay. What is broken English? Broken English is six pack. Nepali. Maya, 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 maya. Bai, chini channel no bo kisa subscribe khai di bai. Okay, mane nwng ani video rok nai na comment khai di do. Ang nini comment tei nono back khai rinai do mwnai. Mwnai Lisa, ang Sneha ni live o bo thangwi phaikha mwnai, Sneha bo live khai tongo ta. Oh, hai de. Ang saimaya bwla dara, tata obono last comment. Tamni ba ko reason pijon kwrwi. Tama last comment rok hinwi sabaikho. Nwng exam rijak da tini? I rikha. Nwng rikha da? Tata obono comment. Obono, obo last comment. Koto mani le last comment. Eko pic dekho, ek pic dekho, तुम्हें देखना है। एक pic dekho. Who wants to speak English? Salai de. Broken English. Mero manma timiyo sangsariyo mati sapai timi. Ho, ta man laba. तुम Bhutia हो, Bhutia हो hwnsa. Exam bahai wngjak. Exam haino mwkrwi thangrok sle. Khwna phaiano. Ako twma le wngba? Twma wng le khwna phaiano, khwna phaiano saka ba. क्या हुआ मारे, आपको क्या हुआ? मेरी प्यारी मारे, क्या हुआ आपको? Chakri rok man monai, monai do. Chakri da, chakri patal bisingni kok siko. Chakri rok tabuk nini mwtai bai baksa. Chakri mankha mwtai bai baksa kha. Nok kwrwi, nokha se nokho, satung sakolo, buphang se logi, ogo mai kwrwi, wngmani kwrwi, chwng hai borokni bagwi. Chwng hai borokni bagwi. Who's like six packs? Ang, ang, ang. Tamang हो तुम, तामांग हो। क्या तामांग तामांग बोल रहा है? मुझे कुछ समझ नहीं आ रहा है। Bai, ang nono comment khaijak. Okay, mwnai, ang back khai rinai do, nwng biyang ni ka saka di. Lepcha हो, lepcha हो। I love you, oh my God. कुछ नहीं हुआ मारे। Bai, akon, akon twmani bai hino sana ba. कुछ नहीं hinkhe ba tamni thangna nai ba. Watwi phaio de, ihi watwi phai kha tini. Exam ni phuru watwi phaio. Thana ka subai kha, boro thana ne. Tamo mui bai mai chakha sa anso. Tuko chicken tai hwnkhe muya wandro nwng le kano hai naithok di, I love you so. I love you hwnwi nwng le ano samani khorang sitra tamo ani ekdom. Oh, goodbye so cute. Mai chakha de, mai chakha, nwng khai mai de chakha. Where are you from? I'm from Bangladesh. Aman Yadav, I'm from Bangladesh. Dombir biyang thangkha English salaigana. Hello bai, mai chakha da, mai da chakha, mai chakha mwnai nwng mai da chakha Sarathi. Okay, come over to my home, I will feed you drink. Okay, okay. I am coming next Sunday. Chaya khun, okay. Tangkha se khola tamrok mui songkha nwng biyang ningkha. Do you know Hindi? Hindi भी मालूम है, English भी मालूम है, सब मालूम है। Broken English भी मालूम है, broken Hindi भी मालूम है। You all are from Tripura. We all are from Tripura. Aman Yadav. Nini vlog super interesting. Thank you. Ei tara ta mui songkha tamre. Tinna mui songla. Sabo Bangladesh, Bangladesh so thwilai tong bwlasa. Ang se Bangladesh ne thwina nai tongo ang bo. Wow, sabo Aman. Aman, आप कहाँ से हो, Aman? Awang, ma hai jang mana awang. Awan. Miyong, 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 miyong. Thugana, satro. थोड़े, थोड़े। घुमाओ, घुमाओ। I am from Mumbai. अच्छा, आप मुंबई से हो? Chicken tandoori, pa. Ang phai tongo, ang phai tongo. Have you ever been to Mumbai? Broken English tang jai khula bang bai. Ma bukung kuphur yong hani. Ekdom, ekdom marang jang tini. Yang comment thangkha, "I love you, friendly sa," hwnjak. Nini friendly sa thwinai tong hai ang. Kongrai ni hama humo kok ya kok kok sai meng toka. Bai sa jita muli toka. "I am from London," hwnsa pho, London. "No, but have you been ever in Tripura?" And like that, sikli mwnai. Sikla sikli rok na hamo. Tamjani nwng nai rok hwnwi. A gan khna tongjago ang ma maliya. Talk in Hindi. Okay, Hindi se baat karo. Nukung bai nono ang nukwi. Ani kha nono kha rwkha. Twrwk twrwk hamjakha. What is your name? My name is, tamo sanai khe bono. Babi tongkha sai mane. My name is Chaklung Debbarma. O Debbarma Sanjita, Sanjita tamo songkha hwnjak mai chakha da je, i mai chakha bai nwng le. Gan rwchap de, okay. Oi bachoi nwng ba ano tamo jani se buphang phunukna kok tongma bwla. I, abo buphang tamo kwchangma agoi. Hera. Khwichang, khwichang, khwichang. Lumui tongwi ni bas phoro phara bui maliya khwichang ni. Photo si bui maliya. सच में आपको हिंदी आती है? हाँ, आती है. Ang da nini basoi. Da somor cha, ano sobo basoi hine. Ani oi in English, that's where you for talk in Hindi or what? What is your name? My name is Mosodeng, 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 Mosodeng. Gotamo. Siyal hai khe hulung mani muitu de tongkho. Shillong Tirguti मिलेगा, हाँ, मिलेगा। मिलेगा, मिलेगा। Shillong Tirguti भी मिलेगा, सब मिलेगा। Ba phunukya na, no joto ani bachoi ma hwnto. Ma phunukna hi tongma se photo phata bui maliya, ang live le phai maliya. Khwna phunuknai, sure phunuknai. Nakhai ang anar video khaijak tong ble. Ang no ta phunuk si maliya. Ang nono khwna phunuknai to. Ang naitugwi ma nainai ta kisa. Hai khe ang khana kwtal thang video khai phunuknai nono. Sorry, sorry, ang kisa sorry hai mengwi tongkha bala lumui hai. Ani khorang rok khna ere ba. Mayo ta samar to. आपके पास तो बहुत नॉलेज है सब। नहीं है, मेरे पास कुछ भी नहीं है। Na, na, na. Salsa salnwini nwng bai malaima, bahai khe puitu chanai. Bachwi Sanjita tamo songkha do sari pa ang soito no chaya to. Chaya phu, sa tamo song simi sadi phu. आपको इतने सारा लैंग्वेज आते हैं? हाँ, बहुत सारा आता है मुझे। Halam, Garo, Kuki, Kaka, सब आता है मुझे। नेपाली, चाइनीज, सब। Naina muchung sukha ang thwi thang khe tei ma nai glak kha bajai. Hwnkhe khwna phungo alta o no ang upload khainai abo nini bagwi. Aswk phano ang try khainai. Khwna phungo alta o naidi hai se. Khwna phungo alta o no ang abo khai rwnai, upload khai rwnai do hwnkhe. Tei jam khai sina ba, upload phano khai rwsina ta. Nwng doti doti naidi hor jora wngna naisik manglak nwng. Tamle aswk thwinani hwno, kalbar rok se mai ma se kho, bua se hului tong kho ang le. Sinja hai khe horo se bua hulo ang. Horo khe bua hulo, salo khe mai chao. Dok khai ba se kaham ma hansa toro. Khwna phungo no upload khai nai ang hai se. Nok gana bo lai pai ang ta. Thangnai na upload khai rw. Thok te ta. Puila chamani khe thogo, last o chamani khe kwthwng o khali chajak tei thok le. What are you thinking about Tripura, Tripura? Aman ya to, Aman. Amang hinwi siring sinai bono Amang hinwi. Amang le Amang. Amang. मुझे आपके लैंग्वेज सीखना है जी। अच्छा, सीखो, सीखो, सीखो। Ang mai chaya. Hor kaham nono to bahai hor kaham mwnai. Nwng kaham rok tong mai rok chakha bachwi Songita saliya bini mui ang bai chajakna kijak. Chajakna kijak ya saya ba thangwi se paikha na. Hai bagwi saliya na ta. Hello, nukya balokha i dara. Nukya balokha no ano kongrai rok wngwi lumui tongkha bwle kisa sori hamya bagwi phaimaliya live rok. Bahai tong sagri kaham da tong mai rok da chakha. Ma tamo mili ano khobor rwtiya bini live o. Ano invite khaitiya pho. Ang aswk thana hinwi ri kwtalok pai tongmani. Ma thaliya. Ang bwswk ri kwtalok pai tongmani saiman. Nwng khai tamo songkha sa basa hinjak muya onduru bai tok bahan. Alada alada ta. Nwng khe tamo songna naikwla kaham no nwng khe eko ang mota moti choli jorok tara. Kongrai wngjak lumui tongkha swkango. Swkang simi. Kongrai markha thu. Tamo mui rok songkha tara. आप कौन सा लैंग्वेज बोल रहे हो? Chinese, Chinese. Chinese. Hwnkhai tok khipung khi chaliya no. Nwng thwi thangna lang khwna nora ani. Video bo nuklak, live bo nuklak, tini horo thwinai. Ses! News rok kai tongo nwng. Tok khi chawi thwikha bo hwnwi wamwi o viral wngnai ang thwi phano santi tongla. A tok khi rok chawi le. Next week Lisa ani live special guest thangya ang tai ang aswk ri kwtal pai ma kana ang ri nogo chumui paikha thangya ang tai. Fish and muya bai kakamuk, oh my God. Thogana kle like seven ani blue dan tongkho nini ro. Norok tes phaya balok ang blue rok kwrwi khe tha. Chini tok bahan mosdeng, thaipung bwchlwi mosdeng, tai berma bwtwi pua. Nini khai gorom blasa kusung. Ang phai tongo to, janala tei janala khulugwi tongdi, phai tongo. सच बोलो यार, जो Like done 11. Thank you, thank you, dara. Hor kaham bai, i mwnai hor kaham. Ma. Ang video live, oh, jo. Please kisa jora rwdi, kisa. Lisa live bagwi. I, dara rinai. Somoi ma boro sawano. Nwngno bisi wngkhe LB bo khaiya, exam no hamkha hwncho. Hamya hinwi le bahai sa nwng bochok kwlai. Mai de chakha, sabai mai chakha. Oi, omles nwng bahai khe samansa exam no nai hwnwi. Tamo jala rok twisa, jala rok twisa olo bwrwi khoktwi hin sajaknai se bachwi ma, samaya kok rok noga twi nono darai bachwi chwng. Kitchen ni jalna twi mui simi se hor de, yak simi se hor nai a. Mui rohorna bo tamba. Ano bwlo rwdi sis, rwmani dara, tamo wngkha so kuchugo. Bidi nungmani. Ai tamo bidi nungmani kuchugo. आपका Insta ID मिलेगा? मेरा Insta ID नहीं है। Nini exam na hamkha. Eh, kumui. Omayo, ang no sini thangle mwkhang nugwi no. Hamya. Ulta palta rikha last to kai. 15 tarok hai rwkhana ang. Question naiwi answer rikhai phaio. Baini koita jaga hwn? To sao kano no thaichungo nai tong bwla bo answer. Mwtai bai kok sa, kok no aswk sana nangya. Oh, nwng mwtai da? Ako nwng khai exam da rikha? Ani le 74 sa sakha tini ni exam ni. O amayo 74 sa sakha hinkhe nwng le gorom. Uma, otara, ano gari kaisa pairidi. Monetize da wngkha, wngkha, wngkha. Thank you, thank you so much. Mwnai Robi, hambai nwng ano 20 rupees ni super chat hormani bagwi. Thank you, thank you, mwnai kaham de to. Ang phaikhe hwnsa mora nono sinika ang. Para mwkhra masa phala ano, mwkhra masa rohordi. Nogo tongnai mwkhra ang. Riwi toninai ta. Ni sa ansa i kano tini sub zonal ni exam na ansa i sab sab lo sade. Tophano job mangla ang saimon ta, ta nini 74 ta chakai tamni mui wngnala. Buya u kaya mama kaka bagina rok manmani odek bara o phano nwng sogwi nai ta. Borok bo joto no baya ta. Chaya phu time kom wngjak phu i time kom no, time kom le tamni hinani betalai bo bwla ma uansuk bwla i uansuk tani. Time paithaka ta. Ani bo last o kai pura hai rwkha, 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 rwkha. Saimaya question se nukya ang ayang last ni ukuluk ni saimaya ta question naikhe saimanai tamo question abo. Olo jodi manjak rok ulta palta ri kabjak hwnkhe le ses, ses, ses. Bwkha dunai ang hai bagwi naiya. Bwswk rok chakhana baini sito call khainai je kho ano sub khaibai de hinsa. Nini ani vlog no sub khaibai khe blur ni blur nai hamya mora ansa. Borok kwlai no. Omoles. Ani 60 plus. Oh my God. Hwnkhe nokni norok gorom gorom. Exam bahai wngkha sa sala hansa. Sala ansa abo tei manliya buinai pai pai kha. I haino PWD civil engineering riphuru bo ang exam le pass wngkha interview ni bagwi thangkha to phano biko last o khe somoi ansa. I haino abo, abo agino ayang bui ayang phugui najak. I think 60 plus, oh my God, hwnkhe nini onek chakala sa ano subscribe khai pai de. Nini bwswk correct wngkha, ang nogo to naiya kho, call khai nai di ja. Thajingo call khai to bo ang khe sombuni bai milina nai tong hwn sao. Mane B bai B bwla, B set bai B set hwnkhe bobo cha chaya nailai tonglai hwn sao ta ani bo B no. Borok naibai khe thwi, ang khe naini muchungya kubui, dukhu nango. Ulo naikha hinkhe dukhu nangya diba? Kosto nango. Ani bwswk wngkha ang no naijaya kho, hai phano kisa naimani baksa so, baksa se le tamjani. Chaya hinkhe kosto nang ble. Hello friend, how are you? I'm fine, friend. Agi tok, agi tok de. Moilisa nwng bahai khe ano sini hin sak, Kare, ihi ang to nini mano siniya, ani ama se sao sini hwnwi. Hinkhe ang thansa no tamo kwlainai sakade hinwi sao. Thansa no bo tamo kwlainai sa, kwkwi rok se kwlai ano, nini nwng bwswk wngkha ba, nini boyos bwswk wngkha ba. Thansa no tara da kwlainai si to. Tripura o chakiri mwtai se hinwi sao, mwtai baksa no nwng borok kwlai, omolai asta omolai ano agini. Amo agini no booking wngjak, phaljak, chakiri no hi. Nwng khe tamo paina liya ba? Kidney aswk phalwi ba paina khe wngkha bwle. Bahai tong sa bai, kaham no tongo mwnai, nwng bahai tong, kaham de tong. Mairok de jakha, hai phano ang job maya phano kunu wngya, bises khaidi. Ang saimano nwng kaham no hinwi. Nwng saimano hai de, ani age 21. 21 hinkhe nwng bono mwnai kwlainai khe thansa no. Bono se cherai. Bini 26. Mwnai ta, nono khai bo dara ringano. Nok kwrwi, nokha se nokha. Nini ani vlog ano blue sanmani beng thangkha. Nini ani vlog. Net slow bwlan tini. Takhai on tike bo sanjauna abar. Hamjai swkang swkang ri tonma so. Diko dara bo sanjauna. Khe nono body risiwano. Omles bo sanjauna. Omles bo ri risiwano. Ang kharwi ta thangbai ta. Ang logi tongni kok sawi. Buini, buino mwnwina se muchung su bwrwi rogo. Guwahati o se Ganga River phu. Guwahati o? Kon Guwahati o Ganga River hai de? Tamo pura putra, Brahmaputra hin sama se ano se chaya hinso. O hamayo, Ganga, borok Ganga nodi suno saimanya hai de. Guwahati o hai de habo. Kwpal. Nwng bo jaga kwlai ba? Nini exam center bora o Lisa sa he sadi mora. Ano khe rwjak nono. Ang le tini exam paima pore kwtal si paitubui si o kwtal, tamni kwtal paitwla khala. Lisa nini chakri phaldi ano kwnwi khaino chalai wano do Lisa hinjak, chakri phalnani ha hinjak boroni chakri manwi phalna sa ang. Boro exam center boro kwlaibai sabaile do kisa. Hi, hello. Kongrai bari tongkha. Nwng exam center boro kwlaibai? Tamo nukya nwngno masano pana. Heritage Park gana o, hwnkhe nwng bai malailiya. Job se mangla hwnkhe. Da nini ani vlog nini borok kwlai. Seleng suka. Business khaidi ya job norok thari tongma jai. 13 like Lisa mona aja. Thank you da Manoj. Kam da tong. ADC phai bai hinjo ADC. Ani channel no promote khai ri gari kisa. Ani channel se ura bisingo dajak. Bai khe promote khai ri sana na. Tiprasa Roaster no bo kisa subscribe khai lai di to. Nwng bo khai ri ta buino, buino no khai ri kha hinkhe nwng bo bek khai ri di to. Ang chamri se thang sinai job maya khe. Ba chamri than nang hai de job maya khe tabuk ni nogo. Kaham no mwnai di, job mai de chakha bai. Nono le sanna nangya blue ni bagwi, blue naharna wngkhe phaidi Lisa ni oro hinso. Phaidi, phaidi, bai blue ride hinso, blue rina tongmani mwnai comment pori wngkhe ura bisingo dajak. Ani channel si chikon sa wngkha ba, ura bisingo se dai tonsa, bai khe nono promote khaiya. Ani business no tongo, plus ang private job bo khaio, amo try khaima se, try khaina nango, experience wngo. Tiprasa Roaster no bo subscribe khai rwbai khe di po. Khai rwani nono tamo chinta nangjak to, ang mai ta chakha Lisa, mai chakha bai nwng le, papare, ai tara kese aske. দেখা করো। আজকে গেছে ট্রেন দিয়া। Bai, ang ta nini LB o phai manglak kha. Tamni sa mwnai? Tam wng, Ripon bro. Na Ripon, আজকে গেছে। দেখা করো। Tamo chakha da horni, mai tamo chakha da horni. Mai chakha da mai, ang pulao se songo, tini pulao se songo, oh my God. Chwng bahai ma horwi tongkha le. Bai Monjo, good evening hinjak, Bai Monjo nini atang nono hor kaham hwnwi sakha to hinjak. Try khai tongmani bahai tongkho friend rok hinjak. Thikno tongkho na le. Ani vlog paidi dolok 10 taka khai. 10 taka bisi bo vlog phalnai bo ta le. Same to you, Ripon bro. Wow, pulao mar wngnai. Mango pickle bai, hinjak. Bai Monjo ani achar, hinjak. Paito atang hor kaham. Ba, achar san tonglaikha borok khai. Moso achar ri hodi moso. Hai mwktwi chop chop kwlainai jat khe waisano moso. Mono achar do, hinwi pura yoknai jat khe swnamwi hordi. Da Ripon no waisa khikorok tei hoko wngkhanai jat khai swnam rohordi bai. Nini ani chwla da bwrwi. Chwla, chwla, chwla bo tong, bwrwi bo tong. Ripon so ani achar ang musuk. Ma, musuk bubuk bai. Chanai, nwmani musuk bubuk bai chanai sa. Dara tai bai sa narangni hamjak. Ang belai no nang, ang nango open my channel hambai sa. Ei vlog nang ro, omo le stai nini ani vlog dara noro Tiprasa Roaster no kisa subscribe khai ridi to, hwnkhe comment rok khai ridi, Tiprasa Roaster nwngbo back khai ridi to, hwnkhe borok nono subscribe khai rikhe nwngbo back khai ridi. Bai Monjo vlog pai dam kom se 10 taka se sa. Amoni bagwi no 60 plus 50% thik tongkho brand CS hinjak sakata sakata. Manwi thangkhe sao. Manwi thangkhe sao government job. Bro Ripon tongo nini achar bo. Okay, so. Bai risi, bai risi te bulo, o tongo, tongo mana. Ani chwla no, ani channel no sub khai bai de. Moilisa nwng tamo ani video naiya sa, naijak bole ang ni video nai bole. Ang comment rok khaijak nwng prank video khaimo dati manjagwi. Hwnkhe ang nini o ko mwkhran video naio. Hwnkhe norok o gas light rok twijak. Hwnkhe chano chupjakha chapri chapri mani pi slam phano phunukma ang full no naio comment rok khaijak ta. Ang belai tini mood off pura hamjak tamni ang blue paiya. Kuphur se hamjago hwnsa kuphur se white lover se comment bo khaiya hwnsa. Ang naio video mora. Ao khai, khaibai hwnsa hai phano ang maya khaima. Mai ang manya haima tongo hwnsa. Ripon, what happened bro? Ata hwnsa. Bai nini kwkhwi ekdin rap song swnam do hwnsa. O swnamnai hai de. Buphuru swnamnai ba. Hello, Double D. Double D, miss you, Double D. Bai Monjo ani bunno sabo jani bui ses hinjak tamni bui jakha sa. Ang bo atwi no kuphur naithokjago abo se blue naharya lisa hinjak tongari nahar paigena hinsa mang se paro mora tongani nono. Unless nwng dana hai nai. Tamo ang nini nahar paisinai. Sayawi khat thangma. Baksa narwgwi do tongnai rokni hinkhe. Nogo pun se toniliya buino mang hor sinai hinjak. Dalai bai songno hamjakma phunuk khai se ang kuchugo gana ihi ihi haini ta. Ibo lachiya chak. Double D. Bithi pai hoka de ano. Ang nini samosa naigana bachwi. Okay, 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 phaiphidi. Ang oma tamo atwi rok. Sabro Ripon ho. Bai nwng ekdin mimi chao video upload khaidi. Mimi chawi video upload khe mimi chawi de. Mimi chamani de. Ripon sabdan sa na Ripon nono sap khai rwkha po. Bokhorok sai tongkha, bokhorok, bokhorok exam rwna thangma sini bokhorok sawi mokol hai yok bai ya haino jai sai tongwi ang. Da nini ani vlog, nini borok kwlai sagadi exam. Naithok sukha, sabas Lisa, chasukha, chasukha Lisa, bwkha swrang, swrang, swrwng sa wngkha mora. Bisi khaidi, bek khaidi, Ripon, tini tahani phaisa nwng live Sunday o phaiya hinbwla nwng bansa. Ma, tini Sunday hinwi pogwi se tongo ang. O ma, tini Sunday se bwla na. Ang sai se manya Sunday sundu. Ang koyek din phaijiya bwlai ko. Sori hamya wngwi. Sai se manya. O, tini Sunday se bwle pogwi se tongo. Double din nwng se muitu khai rwo. Amtwino ani samungo khe tamo aswk kebengnai. Bangsito bui masa bui mwthar khe ang pasta painai bwswk hingsa nangnai wngna. Nogo ni rwi tondi ta dara buini yang rogo ta rohordi duri bai khai tondi. Bai ang ekdin reports wngnai ma ang bo khainai sa bwsa. Tamo wngkha sa khorang rok sa. Ma, ani khorang rok bahai wng ya diba? Mental wng thangkha ang, abo Sunday Sunday saimaya. 2-3 din torwi ma live bo khaya. Sori hamya. Bithi paina nang rohor gari. Sorry, I'm sorry, song please, hinsa. Sorry, I'm sorry. Sa. Sorry, ani khini mokol bori. Ang saimaya, double di hambai nwng ani tini sama bagwi bai sampili live rok se khai tongkha na hinkhe. Ma ang sai se maio. Sunday sundo boroni pogwi se khai tongjago ang. O kwpal saimaliya tini le. Hinkhe bai sampili ani choljak tongkha na sa. Ang le mar wngkha tamo tini suang thangkha ang bokhorok nosto wngjak. Pura ekdom. Ano sek, ano sok khe bai reports, reports wngna muchung bai ja. Ani ex buphuru phaiba tini thango. Bai sampili wana chakha hinsa. Haida, dos hai rwkha te. Lisa gor khai tongkha mental wng thangkha hinsa di. Mental hospital o hinsa di Tripura ni reports kotor wngnai bai. Ang o chao chao wngnai wngdi. To. Khorang buphuru mera hai wngwi tongkha ani. Da bini sa bai sampili tini Sunday sundo pogwi thangkha borok Sunday. Sunday na Monday ta khor pa ma jaya. Saichung na phai ani ex he. Boni dolok tongo exam rwna thang. 23 o exam hwnkhe tini thango hwnkhe khwna sogwi ta. Nono nukhe, nukha bwle sikok ta hani live rok phai. Week o ekbar phai khe no wng le hinsa. Mono wngkha bwle sikok hinsa. Hani live rok phai hinsa. Hu dara ang sai manya. Hulugwi tongmani bagwi nai phaimaya ang nokno khatangma hai wngkha hinkhe ba live on khaijak ta saimaya pogwi. Borok sai tong hai hwnwi ang aswk live khaiglak. Thangkha do nini bulu nahardi phai phainai Lisa malungti hinse ang mai o da ko. Bapare, Sealdah station thang tongnai ang hinkhe hinsa Sealdah o khwna thani khwna bo borok je nongkhorno tamo sana bai nwng mimi chawi video upload khaidi ang naina muchung bai mimi chawi te mimi krum krum khe chai tongmani. 46 minute wngkha ta. Khayano, khayano mwnai. Sai phunukgwi nangna. Ma, bokhorok sai tongkha, bokhorok, bokhorok. Thuna se. Bapre, live o nono nukya malok khabla. Pre, i, mwnai Roton nwng phaila ho. Bahai to, nini bwswk dollar kakhali sa purune dollar kom. Nini le views kwbang dollar kakhana. Dara nwng ma mankha apply khaikha. Ang le 15 siko. Nini 15 hwnkhe chajak kho, nini 2-3 bangwi thangla. Nwng apply khaikha nangkhe. Koidin kakha apply khaimani abo songjak se hinwi. O, i songjak abo. Already songjak no se diba. Hi, hello, da Sahil, bahai tong kaham ne? Apply khaijak, apply khaidi dati taratari. Taratari apply khai. Dollar ka khe ano rohor di to, rang kisa se. I rang rohor tang nang ano dollar swnamwi rwkha hinkhe rang rohor. Ang nono rohor ano tala. Kolok kolok mimi insa songwi chajaknai kwthwng no nai he. Mimi ba o songjakma se himle Maggie no khainai. O phera, o phera hinjak khaidi dadi. Oi bai, ang phaikha nini mwnai hinsa. O mwnai nwng phaikha ta. Tam ti hege jan manda mwnai. Mimi rok tei heleya da. Hornai nono jong. Ano si rohorkha de. Chwng rio hinsa. Sauce rio da hinsa. Sauce riwi ta, sauce riwi ta sauce. Sauce bai khe chana ta Maggie. Mai da chakha, da Sahin mai chakha, ang nwng bahai tong, mai rok de chala ho. Mare he ta mwnwi sa, rohor de ano sa hinsa. Double di, rohorkha de. Anse rohorkha de. Dori, nwng ma rohornai ano, bithi chana nang kwrwi tongkha, thwi thanai khe ang sinjo bithi chai se thwinai kha. E phaikha ang nini mwnai hinsa. Thansa, nwng phaikha ta mwnai, ang nini bagwi lipstick rok pai tonjak mwnai, khwna na phaidi do. Uff. Nini camera stand manya khuta tabuk bo hinjak. 26 tarikh o phaina pu. 26 tarikh o tin koi tarik wngkha ba 21 tongkhu. Tei 5 din. 5 din. Chaya kho tabuk chanai ta thudi to ang mai chakno do i dara lipstick i lipstick. Mascara mokol bai nwng ano naharwi milikma langchawi thangkha ani o bwkha. Sotlang maliya ani bai sa. Ang kok thaisa khwnagadi thansa. Mwnai thansa khwnagadi ani kok. Nwng ano kobor swnamnai bwle. Mane 27 o hinkhe nwng mwkhang phunugwi live khainai. Khainai na, je tamni khai tongna la. Abo ring light diba. Ring light abo. Haino stand siko abo. Ring light painai rang kwrwi tongkha rang khoti hinkhe. Rang khoti. Aswk bwrwi naithok thwi khe bahai khe chanai bai hinsa. I am single, bumung tengkel, line diwo ano le bura uncle. Sari tong. Tinta bar. Ang pogwi tongo tinta bar saimaya. Rwchapwi khwnani gra de bai, tam gan rwnai ba saga de. Mito official, tam gan khwnanai sa de. Khali komor. Bondo khaidi live bai family ni aro thangni i khainai off khainai. Kharang ang khe ba kok sai tongo ta. Borok. Tini ba Sunday ta. Sunday o ang khaya bwle. Bai sampling si tin bai khe phaikha hinwi imang koroi nala. Mental hai ang. Nwng bwkno ta nini dati phaio ang tini live saimaya ang. Bai Sampili sai di phapa tak thangwi ne. Lisa mental khai tokha takhum chwla khorang nai. Sunday so double disi thaichungo sao ano. Tam nwngba Sunday o live khaya mani din tam live khai tong sani. Pogwi sina hala aphor se Sunday hinwi sai mano. Sunday sundo pogwi thangbai khe ang tam nini kobor slow khai no ha. Tulung tulung hoku phayana. Tangwi rwkhe thubui thangana, twichili khaui thangana. Baina, sini ang, haidi bali samanai khwna, khwtang, tamo khwtanga, khatanga haide nini thansa no Norokno khatango hwnwi sama da ang thansano khatango hwnwi sakha na khub. Bwrwi rokno hamya hamya video khaio hwnsa. Jolio ang amtwi rokno hwnkhe report rwnai se ang. Hai bai, hello mwnai R Debbarma. Bahai tong kaham de mai de chakha. Mwnwi no ha, ang bo atwi uansuk tongo bai samni notification manwi hai tini bai sani se bola. Sa bo tangwi phaisa hinwi uansuk tongmani ang, ang si siba Sunday hwnwi soito para promise ang Sunday sundo saimaya. Double disi thaijung ano hinwi rwphaio. Tamsa nwngbo Sunday live khe mala jabla. Hai tini Sunday dibo bai Sampili nara hawi mana khe abse tong ta hwno. Nini date live khaijago ang tini non stop bo stop dawi takung nai ser khe batbar ano batbar tabuk no chabai jora bai subscribe khai ridi ano i mwnai subscribe khai na ei mwnai norok sa blue tong bai iko arjak rok bono subscribe khai ridi. Lisa kwthang pho khatang ya ang. Khatangma chora gana kwrwi nwng muchungo khali nono manani. Thansano khatang pho hwnjak, khatang ya, boroni thansano khatang tongnai ang. Bini YouTube channel ang saimanjak, anthor ta hwn, enthor ta, pathor ta ang naiya, abtwi rwng borok rokno. Kopor hai wngjago ang. Hai bai hinsa, ang blue, ano blue ridi bai hinsa. Mwnai, nwng se subscribe nango hwnkha, eko je blue gwnang rok se nono subscribe khai rwano do. Khwnadi do, ang bo uansukjak ya, nwng tini live phai phano, tini Sunday hwnwi bai sam phai phuru se muitu mano, tini Sunday, bai Sampili phaima se siya ang khai. Double disi saito phaio ano. Bai Sampili ano tamni hwnwi uansugwi tongkha na, nwng kisa sai rwla do. Ang sai maio thu. Ani bai Rimi hor kaham so, bondo khaidi hinkhe cheraino so, nwng superstar dohor hinkhe 40 taka ni hinkhe off khainai. Hinkhe off khaiya. Nwng le ani dara bwla. Dara kota Arunachali. Arunachali. Mwnai rokno sino hai khaitiro. Mwnai rokno sino aswk hai khaitira. Marwng khaman tini, bai Sampili joljak tongna ano. O ta boldi muitu khai khe ang pura promise no hai se ang muitu maya tini. Ang tini bini live rok naitugwi tongo. Sanja jorao tini tamo bai Sampili pura phaikhe phungo hwnwi sina hala. Sunday sundo wngwi tongmani ahai borok bo tamo ang kobor khana naikhe sai maliya. Thu marwng amo khaya baluk mansi pogo. Tamoni bwrwi rokno thor hamya video upload khai sito ba hinwi sito amo saimaya ta mwnai. Amo saimaya ta. Oh, mwnai hago. Ani bai masa tongo do. Coca-Cola, Pepsi. Borok masa i. Mare, mare, mare tamo mui songkha tini. Hama kubung songkha phiya gung twi silinai ang nini tisa to. To pathor to sani gung twi silinai nini tisa to. Thuguna ang ma thuna po amayo. Tus thujina po aswk dati nwng thuka hinkhe ang nono rang 1000 ri rinai. Hi, hello, hello. Hello, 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 Tiprasa, JCB driver. Wow. JCB driver phaikhe, bai samni live thangliya. Tini tang thangya wngnai sa. Nini dor tei ang hai tongma khe ma thanai nwng, tini tei ma thanai nwng. Ang bo thanai tabuk ang abo khaisinai. Coca Cola, Pepsi, nini bwrwi sexy hinjak. Oh my God, rang ri hokhe, somacha ri hokhe. Thank you, thank you, dara. Hambai, hambai. Tamo khai ton so, JCB driver, ang JCB chalogwi tongo. Man mare, so, mare, man mare, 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 khikorok pere pere. Da thansa, so, wngma, dara kwlai khai da, khaikha, bondo khai di tabuk nono. Da kom bondo khai sine, mare wngkha tini thu, hambai da boldi. Ang, nwng thang di, ang thai, nwng thai ya simi nang yakung yak subai nai. Khaisi tona nono. Bangra saka khaisi tona no. Thaiya, a thaiya kwrwi ma thanai. Ni kok bai phainale ang oro ta tini live. Asai nokha thaiya oro. 1 ghonta kana nai tokha, 57 minute kai tongkha ni. Bo jwng sim phainai ang hai kok petre, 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 petre sai tong. Bui ano hit choljak tongma khela. Mai de chakha, i ma chakha. JCB driver nwng mai chakha, bondo khai di. Hingke i bondo khai di na da, wng da bol di. 58 minute wng tokha ani. 59. Tei 2 minute tonwi rwnai. Ma thanai nai di saimaya. Han log log ma thanai. Ang thanai hingke ma thanai. Thai ang khe se thani bai sampli ma sanai, hai hai wngwi se, hai hai wngwi se hai wngo ma sanai nai di saimaya ang, nwng saya simi nai di bem phili tangjaknai. Nice live, thank you, nine tam nine, khorang juda nini hinso. Chwak khe hai wng tong ang, pura khorang juda. Ang sai de ba ang bo tongnai, ani khorang tei hai wngjak tabuk. Ang khorang juda twtwi se ang phai tongna le. Ani bai good night. Good night to. Eko ang tabuk nongno bulu narwgwi risinai, hingke ang thangkha. Hor kaham do. Mwnaisa chwla kaham rok, bwrwi kaham rok. Nai tongdi. Ang tini thangmaya hinso. Thangmaya, thangmaya, yakung yak swbai yak re rwna. New subscriber khai, subscribe khai. Thank you, thank you. Nwng biyang nang kha JCB bar. Lisa nwng belai belai hambai. Ha, tamni hambai. Riphang belai aswk kham belai ani kok therok bwsa edak lai. Ang hor kaham do, agoi ang hor kaham ya kha. Ma thanai nai di samya ang. Pore at least 5 minute rok ma tongnai nwng thaya simi ang samya. Good night, good night. Tamo sa ani bwrwi kusu pa. Hei bwrwi, bwrwi, bwrwi. Khorang sa aswk khwnathok hwnkhe bwrwi bo naithok tong khwna. Bui pun mera khorang hai wngwi tongma jora bora bengwi tong tei na bwla ha. Ambasani, oh my God. Na basan da. Dago khai malai lainai khwna tai san abo live to ani vlog rok naidi ta nwng kisa. Do good night, in good night. Kisa ang sori rok hai bwla to khorang rok juda wngja. Pun mera khorang hai, hingke ani khorang hamkha hingke khwlai ta bahai. To JCB driver, hor kaham to, i hor kaham jotono no, hor kaham, good night. Bye bye, tata mare, hor kaham to, mare nwng aro ma thanai saimaya ang ma sanai nwng. Nwng saya siming na. Okay, sa kon thuya, ta thuna ba, bai sampili lai bo ma thanai nwng. Tus ma thana, ang off khaikha, aro nukya siming na nono.